Karibu mu rugo iwacu muri Sanze. Gusa nyine naho tubahaye karibu ntitwabamenye. Hama murakoze kuma karibu nta mivyerekeye kumenya ntushobora kumenya. Mugabo jewe nsanzwe ndi umuganga. Uri umuganga? Umuganga gusa nyine sindiko ndatahukirwa neza icyo uri kurashaka kuvuga. Uri umuganga sindakuzi waje mu rugo iwanje ukora iki? Kucirekeye kwinzanye mu rugo iwawe umva amahoro n'amahoro yanzanye. Hama sinzi ko uzyibuka igihe baba barakuzanye ku bitaro haraheze nk'imyaka 2 kandi nibaze ntavyo wari uzi ko baba baravyaye umwana wewe nuko umwana wawe ndazi bakubariye ko yapfuye. Ivyo nivyo vyabikuzanye ariko je ndabizi yuko navyaye kandi umwana wanje yapfuye. Mugabo birantangaje n'iki gisagara nta muntu azi ibanga ry'iwanje yuko naba narigeze kuba afise canke naravyaye, kandi habuze gato nuko usanze umutware wanje atari hari nawe ndi wari kubusambuja kuko umugabo wanje ntazi yuko aje nigeze kuba afise inda canke niba naravyaye. Iyo haba urumva ko gusambuye urugo. Mbe ndakubaza mabuja ego uzi ko umwana yapfuye none umwana vyoba vyarashitse mukaba mwaramuhanze. Hama ikindi iyo usanga umugabo wawe ntavyo nari kuvuga hari oya umva amahoro jewe narinje kuvugana na wewe ntabwo narinje kuvugana n'umugabo wawe. Hama ikindi naco mbe wobuzi ko umwana wawe ari je ndamufise. Umva ico kintu ndakimaranye urumva imyaka 2 simike mugabo hari ibintu bibukumva umengo birananiranye. Umva nagerageje kuvyihanganira mugabo numva ko umengo birase nk'umuvyeyi nanje navyaye vyase kabisa. Umwana wanje ziyari oya no muganga uriko urabesha. Umwana wanje ariho muganga uriko urabesha. Mbwiza ukuri nyimba umwana wanje ariho ndabigusavye mbwiza ukuri kubera iki mwankoreye ikibi nk'icyo na papa mukabwira ko umwana yapfuye kandi nawe ukabijamo. Hama hari ikibazo nari ifise, ikibazo kimbakiye ku umutima wanje. Sinzi ko ariko sano banaragukoreye iryo kosa bikavya bitakunze kurimbwira. Indwe haraheze ikiringo c'indwi n'inusu utamvugisha ntabona uryohewe no mu bikorwa vyawe utanezerewe, ndetse kanatsinda kuva dushitse hano hantu nta munezero ugeze ugaragaza. Sinzi niki kibanza nakuzanyemo ko bitigeze bikuryohera kuko naravye kubikubariza muhira mbona wapi biba ngombwa yuko nakuzana muri kino kibanza ugumana umubabaro. Mbega hari ikibazo coba kihari? Bebe niki kibazo ufise? What is the problem? Cyane mva ntameze neza ahubwo nivumenga n'umutwe uriko range. Iciza mbona nuko twatamuhira tukabiyagira muhira. Okay, all right, reka tugende muhira nta kibazo na kimwe. Amasheri merci cyane ko nawe kandi ndagukunda. Oui. Mon bébé, oui. Nari nsimbiye kuraba umugenzi wanje. Yes, ibishoboka byose uturabo unyaruke ni washika kandi ucundondera ariko ngene ko tuvugana mukunzi wanje sivyo mon bébé.
Sawa nari bishe. Okay, ugiye umutaga mwiza. Yego nawe. Oh, masheri nagutebeye ariko sorry hari utwo narindi mu nzu zashitse. Ntaribi ibyo bibaho iyo uri umudamu mu rugo kenshi bibaho kandi nanjye ibyo ndabizi ibyo ntibyo ntangazi. Erega abadamu bari mu ngo kenshi turafatirwa nubwo abatware bacu bataba babizi. Hamadi ego muvyagoranye kugira dutorane mugore abona ko twatinze turaronkana. Urabona ko rero tugishika ndaravye sanze umubona ataho hari ngira umwana yoba yamujyanyiyo. Sinzi ko wava wemera kumurindira cyangwa uzogaruke hanyuma kugira umubona. Sinzi ko bibona. Hama sinomurindira vraiment kuko umutware wanje ariko arantelefona kandi yambwiye ko nkeneye akeneye ico tuyaga mu rugo. Ahubwo iciza mbona reka ntaye nimba ndugaruka nzogaruka nejo nzoca ngaruka nejo nzo kumuraba. Ndagushimiye ku mutima mwiza uri kuranyereka nzobura ico ndaguha umutima. Tiye ivyo birashika vyama vyabaye cane cane nk'abana nka bamwebwe mufise abavyeyi bafise amafaranga. Kuko abana nka bamwe bafise abavyeyi bafise amafaranga umuvyeyi abashaka kurongorwa n'uwashatse. Rero ivyo ko vyashitse bikaba gikuru reka dushime Imana ko umwana ko bari muzima. Hama ibisigaye navyo twizere uzogaruka uzomubona. Je nta kimbabaza nko kubona nifise papa ego ntibitangaje kuba yaranse ndi umwana umwe ariko niyo ariko ntera ikigoma kigeze inonse. Ubundi abavyeyi barakwiye kuza barisubirako. Ikigoma yanteye nzorinda ko mu buzima bwanje ntacibagiye. Nta kibabaje nk'ibyo papa je yankoreye. Papa akambwira yuko umwana yapfuye ariho. Ikindi kibabaje ni uko na se wa mwana yapfuye. Byo kabaye biryoshe iyo twumva yuko umwana ariho n'umugabo wanje wakiriho none ntawe ukiriho nawe nyine. Nuko gusa ndose mbuze kimwe nkaronka ikindi kuba afise umwana birahagije. Hamadi mbeho urafise ubuhakika koko ko umugabo wawe yarapfuye se urya mwana? Cyose nge n'umukino baba baragukiniye nk'uko baba barakinye ubwa mbere ko umwana yapfuye. Ahubwo uragenda bukebuke naho nyene urabe hari igihe usanga kiriho. Cyose ndavyizera ko barapfuye. Nabwo ujya muzigo bihebe ko nabwiye ati ujya muzigo urahomba ishanya tagenze gute? Umviriza amane Javisi. Jewe ikibazo mfise ukuntu nahombye kujya muzigo kujya mugabo. Yani hamwe sister yomenya kwanza ibintu byambaye ko n'ukuntu ndahombye. Je ndibaza kuri byongora muri no mezi. Umviriza amane. Je ico nabonye narabonye mujya muzigo. Nibaza byanshikiye narabibonye. Ariko hari nkuru nagomba ndakubwira. Yakibutura. Owe mwanangu, je numvise mpamagaye. Numvise kibutura ncamvuga nze kuna nini? Tanuze bishasha none. Inkuru zakibushura cyendigiriye n'ibindaba. Wembarira mugabo umeze gute? Ikibazo wowe umisuru kumbuga. Ugame bisinzi ko byo babikeneye ko no vyumva cyane ntibikenewe. Bro, urazi ko tubaye ngaha. Umuntu adukoteye inzu ni sister. Kandi urazi neza twese ntacu dupfana nawe. Ariko hari inkuru nigeze kumva. Wewe yuko uba warapfuye. Kenshi kabucahura neza iyo nkuru. Urumva? Sindabicahura neza ni gute wowe baguhiga canke wowe warapfuye wewe. Elvis. Urabona ndakubwira ikintu kimwe. Ubujya si nkuru yose uzokumva ivugwa ku mwana w'umuntu buri munsi uzoyizera ko ariyo. No. Ariko hari inkuru uzokumva bikagusaba ko wewe nyene ubwawe ugitohoza kandi umaze kwitohoza uramenya ukuri kwayo kandi vyimbitse. Kuvuga ko napfuye kandi ndiho nawe ntumbona ubana n'umuzimu narapfuye kubonana kwanje nawe sisisa yanzanye ngaha nkagusanga hano. Please ibyanje ni birebire ntavyo no kudondagura ngo ndabimare. Ariko ico wamenya nuko ndi muzima kandi ntapfuye kandi wambona
ndakomende muzima rero nta birebire twokwicara kuri ico abo nabo bandondera uwo nk'umuco ko nanje navyumvise bayijyana. Umvise rero ndakubwire braza, jewe hari umuntu yandondeye bita Rutozi, kandi uyu muntu arakaze cyane, abantu benshi baramutinya. Rero uyu muntu yambwiye histori zawe zose kuva kuri kamwe gushika ku kanyuma, nari nkeneye gutahura. Urumva, umbwire wewe nyene ntahure untahuze bimeze gute, wowe wifuza kumenya kandi bitari ngombwa. Braza, ndakubaha. I repeat, I respect you. Dan, braza, reka kujya mu bitakuraba. Okay? Reka kwinjira mu bintu bitakuraba. Nimba ari business dukora zo kudandaza impuzu, kurangura impuzu no gukora dukora ivyo nyene. My life ntukuraba. As you wish brother, nkuko uvyifuje, ariko uzohura n'ikibazo. Genda. Ndibaze wabonye ivyiza biri hano hantu. Niye marike y'impuzu wakunze hano hantu? Sheri, amajini impuzu nakunze n'akagakaje. Akakaje urabona ni keza mu gihe usohokanye. Wow. Cyumva nari keza kwera. That is good. Nanjye nagukurira icyo kuntu wakunze kiri ku mutima wawe. Sivyo? Okay. Cyagura uvugane n'uwo uriko aradandaza kugira ngo acha gutekerera. Muwaze n'amahera adandaza yariyo. Wow, amasheri ntabwo ntwari iyo nyene. Egi impuzu ni nziza ariko ndashaka n'izindi zo kwambara harya sohotse ngiye harya no gutembera tujanye. Ndashaka indi mpuzu. Wewe udandaza hano? Wewe uguza? Wow. Wow. Ega. Uyu kama muonane. Iwe gigi. Gongane.